Jadi ketika kita bertuk di itu pertahanan tubuh menandakan bahwasanya ada benda asing di mata. Ketika bersin itu menandakan ada benda asing adanya di hidung. Diare menandakan adanya benda asing di Perut. usus atau lambung tidak bisa. Nah, jadi ketika batuk benda asingnya ada di mana? Tenggorokan. Tenggorokan atau di paru-paru. Itulah rangsang kita untuk mengeluarkan dari batuknya. Itu ya. Terus batuk itu juga bisa disebabkan oleh alergi yang pertama. Yang kedua infeksi. Terus yang terakhir kalau misalnya tuh ada kankernya atau benda asing itu juga bisa. Maka nanti kita refleks langsung batuk-batuk bawaannya. Nah, saluran napas itu terbagi jadi dua. Ada yang atas, ada yang bawah. Yang atas itu seperti apa? Hidung, laring, tenggorokan sama kotak suara. Itu yang saluran napas atas. Kalau yang bawah itu dari trakea sampai ke bronkus, bronkiolus sama paru-paru. Itu yang membedakan. Karena nanti ini beda infeksi, beda gejala. Gitu. Nah, kalau